Петюгнен кинди кренчилер битеги бучак пускай берине кёрегод билигин биги корабыт килбер кинигер турар төрдүс тамагынга келбит манна булургу мал лапыда ден атта республика тут улугуттан сылжар коллекционердери түмпүт түмсүдүнөн кепсиях бит. Кахаслака кахан лапка теринерге сорумукутуй эвтер эддеттен барыта ду. Бихи амбастан ото хобби буллагади, любимое занятие умсугаммыт. Олихин бастан он иккитенче он тютиген сыллакка бу движение агламыта. Ярмаркалар болуллар эте жокускай коракка тох месте эттактарына мустаммыт. Биле аты туту эрге деген барыта биле коллекция эбиллериге обязательно тох надо буллади хим бир пополняйды канада олихин. Он тут солдат сагалан уже активно леленькирем работает. Джона как-то был сен, матсабан интернет сети минному кепсетен, их тухтан меня идея нигде выкуду. Он там был именно был киоск, вот он и кигала на ратью тарибу пикманна. Того бу Сергей Кинен нигде. Бо самый корабль кин сире болар болла, где площадь Орджоникидзе, он на бо торговый центр Якутск, где именно бо Джокуская, бо манек представляй дир. Самый тох уротур куттан болар болар гаттан биллер, сир историческое здание болар ся. Он бихе болла коллекционер дар именно история, нем интереге гирджан болар бо бихетна, историческое здание болар неме сына дыбыт холабра. Олихан бо тордус мағыңа джоннор уркуттан, Хебейский союз сағаттан хаджа юрақтақ болықтар әді. Вот олихин. Олихин да болу, он өттен хаджарға удобный. Жонда қолыба улыстан кәлен мәнін хаджылар, бақылқаларан қалдырылар, кемері бақылқатын бейт ердебе, деген дейбі құрдық. Республика арас улыстар әттен мәнін хаджылар. Мопсай қасы улыстан, онна дөхі әйбақ кеге манна түмсәрі. Бихи бөлөк бүтүгер мөкөһөнүттөн эти онлайн конкурстары итабыт, эти ковидин кемигер жеголорун эрендер коллекционердер бейлерин экспонаттарын көтөрүлөрү те кас дата айы онлайн конкурстары эни итабыт. WhatsApp группа бүтөр эти буларга маллапыда дейт. Сахалды группа. Онно бу көһөн отутчу улустан көттөбүттөр. Отут арас групп улустан. Колабара Верхоянскай да бар, Мома да бар, Абыйда, Рагин. Котулушта кытта-кыттырлы. Ойтерген біле интернет сетемен нөңі коллекцияларын көтдерілер бұллайды. Олейін кәм сәргақты колора бұд. Арас мероприятиялар барытын ита бұд. Онна кытты бұд жонырға онлайн сертификат тұттара бұд. Эти сертификаттар бұдың көтдер ек бұд. Барытын распечаткаларын тұй еті. Бұттайны хабит. Бейрәне хабит. Онна манна жай туғы коллекциятын көре Арас көрігінікті ағын көрбедік бұд. Гынан бара нумизматика бар, фалеристика бар, филокартия еден открытка мұнячылар балылар, марка мұнячылар балылар, самовар мұнячылар, алтады мұнячылар. Тоқ бара бар, иғиде құмығы мұнячылар емен балылар, фарфоровай статуэтканы мұнячылар балылар. Опсайынан күн арағына бардын, даже ручкаттан сағалан мұнер дұнар кітті балылар. Жек барата туғынан тиемалақ, туғынан мұндық направлениялақ, сүймердәгінәқ болар олейін. Түгі бағыт бұлықтарын сөп мұнда кәлінер. Антон, әйгі, білі, самай тоғыры сәдіқ, тұғыры бұлбұт кейі, қасырақылағыны, қантанары бұлбұт кейінден әйқамынды баға ғанайын барды? Бе, постоянны движение жәбіті, постоянны поиск, нар көрдіңге, нар тұғыры бұлан, жоннор қолабыры әтелер, ой, мен қолабыры тұғыры сәдіқ ойнуыны, например, тұқ болды. Тоғыры ойнуыны көрдәтін нәрсәп, оны бігеме бұла хатығы бұд, жонтан айталаға бұд, кемері мияға бәрі әтеде тақтырна, оны күтті сивәсті әбет. Осайынан постоянны мүндік тұқ, әрген тұқ көрдәуім бара тұрыр. Олығын интерегіне, жонға мия ханғаны күрдері хатығы бұд нәр, сағаттан сағаны бұла хатығы бұд, олығын кәм жондар тардыстарлар. Оны сайына бұдыр Тоқ тек қойбы. Коллекционерден кеме ұмсылғаннақ кеме бұлайды. Коллекционер именно основном састыра ортағас, пенсионный сас болыр. Ол күрдігінің әттіққа. Онна тоқ Москвайын күрдік, манна ұлаған туристер қоқтар, ұлаған олигархтар еген бай жүндір қоқтар, өлейін бей. Сөйіна бұтын ұртты кәмейінің қыраны тұтағаты бұт қолы бұры жонғы дұступнай болдың кіне дейін. Оны атгере болып атақ бұлдайды. Әргене атастаға бұт әме. Қолыбыра бәйі бұт әме мұнне бұт. Оны
холобре мен значок мунья бен, мен открытка мунья бен. Бен ями олох сан тевистенге оннук тухта мунья бара яр. Югуски хини республика Лоханди, оно баратын хим бир бо социальный хитим нептимеллер, оно айага ватсап группа лакат. Ага, ватсап группа вот ата былырга малла пыта янсахалы группа. Олын 200-тен такка кирер, отын 200 бөгенде максимальны, олын толыры кирен олыра бұч. Ага, отуттан такса улыбстан балдар. Онно сүрінден отын ке направлениян қас дата ақсын беге онлайн тоқтары көрдөрілері білдері бұч. Колобара 8 марта, 23 февраля болуын. Эбетер саңа жыл самыйлы хан түгітерәхіне саңа жыл көйіп бұт. Онно онар көқтөқті күтті бұттара. Кеше соғыр әлбәк коллекцияны көддір біттері. Ол бұлланы бігеға үкі неделіні бәбір бітті ол онлайн ұсымотыр бітсек. Ол түмігер бігеге онлайн сертификаттары тұттарта ұппыт, грамоталары, дипломнары. Оны қыра әмей бір істерді әкінгінің әді қолы бара. Оны әргеттен оны тұқ интернет сетімігер тағарты біт. Жонлары бұл коллекционердері жын өліхуер коллекционердер бітін. Устаммыт бебит любительский буллайди джон көрдүн демит ага тоха халдын демит интернет кеме тахараты бетти лавка старины ден однозначно метинник же одноименно инник же каналда акпын колобара онны мезимда табит хамы буларга састахпыт отон самовардар келенаңылдар чайниктар эти алтын саха хериттен били урут революция кенинага периодта болуун Әбеттер серийнен аға кәмінерді болуынлар, олын нұқса астақтыртын ағыла. Оны ұрақтаға ғамын бардырыны бұл оққа өттілі бірер. Оны білі, мұнерге ден хембер кәм кәрдес бар болыға дейді, әпетін күрдік ұрыққу дейді. Онтын бұл біліңі маллар бұд әме қасыра ғылынан әме бәті история, бәті әме коллекция бір сүрін мала болуға дейді. Білігіне мен мұнер жанар бәлілер қолабарайды. Сүрінден білігін чаран сүйірбе бейріс үйеден әте нәған чүгі статует қалары тағарттылдар. Оның әте оғылар үген серияларын әккереті әбіт. Бәйбіт әмен мұнер бұт әте әте оғыларға қолабыра 12 статует қатаққы бұт әсеп. Оны әккереті әнде ұлыстарынан болан маңналық бүтән қалар, мағынларынан күрді әте өт Амматтан, қаннары маяттан, қаннары бір қиянскі түбеғаттен ду, бүліттен ду, кемері меға барден, қолабыра оннық дәжі бұлық бүдінсе, қолабыра мүнер бұлық бүдіні. Ол оннық мүнер бүдін мен ол чоран хүбі бір олырын қолабыра. Сәп, ән бәйін боланыз нәшіктары, мүнерің қасылақтан жа бұ өленін үліхі бүкіне, оны тәхіл бәқ болы. Значогы мүнер бүдін мен оғас аспытта мүнер бүдіні. Ами ога хаспыттын үлігі ер үлтігім әді. Нәрістейіне бір плюшовай тұқ көбір күрдің енен тұрыр бұл әтші, онына кәлі-кәлі біздің жоқтар бұн ел әтші бен. Чау ол сағаттан ұжы сағалан, хем бір мүнюға ұжы тардыстыйлағы адым. Онтын бұл әді, 13-14 сылтан ағалан бұл әді, кестен ұжы ағалан бұл әді. Ұжы активны, бұл манан жарықтың әрі бөппен, бұл мен тұғым Хамы сөбілі жарғымы біттен, оның әте. Білген открытталары мүнебін, значоктары, еміні сүрінден те оғылар фигурны значоктарын, сақахерін значоктарын, қолы бірі. Оның елкөн үрдірін. Кәнекі түгім направлением елкөн үрді болы. Бір-бір мәнің әбілден ер қолы бірі. Бір значогу мүнен барымын бүтен қалбаппын қолы бірі. Кеге жонтон өтіктен ағаттан ағаны ағылайын ер. Мені мәк кіркі мүнен. Ол күрді қолы бірі әте елкөн үрдің сағылайын емін. Мияқы кемері кәлі бүкір жағас коллекцияны әрепеті. Ән саңа жылып тиеметін ұрбұл болықыны, аткірікілері мен мұсызден. Бұстапқа тұруыра бұд, қайы бұд. Ол күрдің бұл күхін Россия мая история музейге бұстапқаға тұруыр бұд. Тәң жаттан таққа кәріңе болды әте ел көңірдір. Хамы седіқтері қолабыры 30 сылықтың сағылан бәтіне, елішіне, ғырушке, әте чіппалиына сериетін. Қас білді әте тақсы бөт бөгіні сылықтың пірішеп қалақ әте барды сериетінен барыр. Оны мен аңды дүрдіні көрді бүт. Бүкіндерге беге дейін платқа ғаламды хубуыров омарар ғыт Кем ұрыққы Советский Союз сағынағы платоқтарын көддірер, әбәлерін, мамаларын
кеннерин көддөрөр, көддөрөнсөп, онна билинги даны канны кинтерехине головной убор барын эми коллекция мандык тохкурду көддөрөхтөрүн сөп эмитити. Бу апреля ига оңорок бите хиджабыт. Ондык браханика айы тогаре саңа жылган халахын терехин болбута. Ага, саңа жылга амбасан сагалырбыт октябрь браханикиттан сагалабыт. Ким хами эрге открыткалага ийем болбута. Де онна барыта аран арахана дойдуттан улустартан открытка багыта келде ким онна тенче 905 сыллага открытка кайын турарда. Ага, онтон же биен жетте биен сеттер барбыттара эл бактырыта. Ага, ол курдук онта саңа жылга же мандыкчен олох улахан тирехин болбута. Онна кайыскабыт нахал бахыта. Ким саңа жылы уркулу кайдах жага көсөргүт. Ага, онда видео курдук уланыптара. Ким ёлка оньюрунан сказка көрдөрбүтэ. Бетин оньюрдарынан сказка көрдөрөр. Ким руку открыткаларынан композиция оңорор, саңа жыллагы. Да биттен бир ишүй барытат таханыр. Мен же ол бейм идея ок бутым. Же барытыгар басыгар бастырым болу жана абдым. Кайдайда эрдеттен белемден ажар булам же. Онтон бара улох улуу сүрдүнөн элбак коллекционер була же. Киндер улох саастырын үйетин тухары жарыктан бу жондор уна улох панааттар эбит күжүк. Оларга, конечно, ырахы жаган. Ол күрдік мен сенбе санауын төрбәппін. Мен болғаны коллекциямден ұрқу маллары же бір құмы ебіт. Жен барыты ұрқу мал. Саңа маллар бұн ұрқу малларға тоқтабытым, бұлар бұтым. Оның күлір обын. Жондар нахан тәрігер келілер. Оның болғаны күрдөребін. Коллекция урут быйылыр мандык бар эте. Ну, советке былыр ден атыбыз бейге. Советке сагана мандык бар эте, мандык бар эте. Ден мандык туах муниялар эте, кола бура скань муниялар эте, мандык зончок муниялар эте, мандык марка, мандык эмпет сута, мандык песениктер баллар эте, ден марса. Кыра-кырала мен ондык баллар. Били уруку убайдарым, жайжалырым, муспут, тохтырын, коллекцияларым бартын жайжа. Онда халкан бар батармын даганы бартын муньян көддөрөбүн жаннарга. Кырагыда мен открытка он значок муньер бана хүбүлүрүдү. Онтан да студион болом баран, ол бартын племянниктер бар белектен баран туумда о халан калла. Онтан бу пенсия бар уже таксары турамын. Ол инде төттүрү хамайым бардым. Холбу бу белекка мен бу саа жыл кенеттен кетбетем. Оны уже бу агаях кеммер уже без истиманнук суруктахпын. Ага, осы нахан терехене оны маны деп үйретелер. Холобор хаддах кие туу хуярын, хаддах растырын, ханык завод үчейін, де кие уже тол куйдур. Даже кие олуар да тутту он хэп. Ханны киет холобор посуды мойшымасыны хуй он хэп, ханы хуй баккын. Оны бу белахка бартын үше байтык ырдалар, кепсилер. Оны бу группаны нахай бүлігін. Ага, ол ем бу, конечно, бу группа кетбеппен наха үйрәбін, оны оғылымда үйрәлілер. Мен инне керем баран, де қадақыр ағылын қалын келдір. Ол ең олық бараған, кеті пердача күттаған деп еттілі. Ага, пока бу то значоктар, детский значоктар пока мұн ебін, оны саға сенін туғынан. Бігі бары білебіт, саға хері сүз саған толары тұрарда, ол ең ол тема сақылы сенін туғынан мұн ебін де. Конечно, значок у меня на аях. Но сагалырки, аха, меха на авар уже син тох результат бар. А ты били, күн түн саңа коллекционердер әлбән яқтыреде. Оны экспонат бүтен қалы хуға да? А меха на авар қалы хуға. Хорок жоннар өдөбеттер. Нағыз бағызна чуу, хеті мен даже сауру атылыларын көрегін. Холбор бір манны бір значок бар, орден курдук. Мен қанғылас кене, Волкасым кене, оны вообще Челябинскайтан заказтан алдым. Хана абытым, тоғы беге сақалылар, мегалар, знақтыр оны ханар Челябинскайға бар болықта, қатыға. Ол еген мен олық бәем атлаған, олық сақа хері ағалтардым, білім бәем иллі әдебін. Ата бұл манна, хорық коллекционердер маллара атыға тұрар әбітте. Онен, әме атыға тұғымте тұрарағанду, әбетер олық хоқты.
Мен там она в основном хамырки ебин. Она мане еще и крен, то бар, чинил бы там она альбах. То группа, то на меня чинкар, когда она мане отвыбит. Но харстыл малар бы, конечно, халар хатыбит. Оглом да она хюбилюллер. Она мане на хабартна таламаре диллер. Антон, канна муньяны багар диагар на хачу, мане муннук пара боло, апдераска пара боло. Да, там беги тут хостах бы. Дебет, тасте, олиган, тот син место булабан, ага, холобор, эти жестяной инбанкалар албатан, оно мен холобор залга киркитю курдук, илля гадяван, оно олора дюллер, оно тон поддержкалылар, испаттар, меня харсылар эми. Значит, огу муньяган, оно тахнан эссе ихиттер баалар, да? Муньярмал бэх, ну холобор бюнер оно алла. Ага, я хочу кое-что, бун, увидим, как не это. И термин у меня бун, сатуют колоры у меня бун. Ага, он это современно, манно холодно, мне он юр, олдно мне, он у меня хамаялдар. И раз он юрдар, и хамаялдар, холодно мне, альбах коллекция вар, девятьер. Оголор лате билинги били, куклалары ему не было, там не было, билинги не да? Так, мин холобор, улхан улом ледниковый период фигур колор хамаян барбута. Оло ног по традиции курдук дальше халганам баран хабута. Он еще туго хамаялдар мен олором. Хети лега он юрдарейн. Ага. Он тачки индин, не раз карточкалар, машинки индин, журналлара, в карточкалара, машиналара. Нашу идею, блин, он сылнан этими хедах полар бы. Бейхан сылнан все хедах полани хега. Тонну голлади. Он барта скапка турар, олар харайялар. Оно нолу хилле хедалар. Мен уже книге пример куды болан халдым бахла. Коллекцияны жактан бутам ратты. Бэм сами сөвлен мүнер малларым бұл эмаль өмелерованы эхиттер. Кувшиындар еген балдар. Он танысыма бардар. Араны өңнек стекулу өңнек бутылкалар, графиндар. Мүнер бұн. Онам кракей формалах сувенирне смавардары, чайниктары хабилям мүнне бүн. Аны біле, ихит болан әлбәқ пайместені ғылары болу, да, хайдақту? Ихит болан әлбәқ местені ғылар, олығын бұллағыны те кракей маллар компактный деймін кралары мен сөбілям мүнне болым кәнеке. Кәнеке ғыларға сақа ұстыран орбыт рағаны кергелерін мүнне бүн, ұтарқалары бәйліқтері. Баттақ кергелерін сөбілің мүнне бұн. Онына керестерген бағалар. Онына қаспидді кейі коллекция тігір білі, хамай седақ экспонат, білі күнді экспонаты бар болыр де, оны әнді қанынығы әтең әтей. Отын седақ тұғынан ол әмәл коллекция бен жанырын әсің әрелдері, онына республикаға соқ коллекция ден аттырлар. Онда білі, үксін коллекционердері күрдіққа значоктар, значоктары мүнелер бұғалақты. Онда ән значок емін ең бағарашын хуғады. Та значоктар бағалар күдім барын значоктарген хүші білән. Та мұспаппын дегпін сөпәғамын. Емен ол үйвілеріне кергелері кәнекі мүнер болым білән. Антон, жақтар семағар керері болаққа қанның кергелер бағалары, хемақтар бағалары? Меха, өлбек. Бұларғы оң ақсыз инуетағы әлбәғы тарқалар бәліқтер бағылар. Оны әбе біттен қалбыт, үлін көбігер, сұғық келгелі бастыңа бар. Оны өте семәқтері болар түхі ғырқаны? Семәқтер олақ қосты бәттір. Бейді үсті қанан құмыябын. Чоранлары, әген оғыры оны үйіндағы бейді үсті қанан мүнемін қолбан тегебін. Он то, ай, тут не хай, саха киргелигер тут табун. Вот и бей мистер на гнда. Бей мистер не бина, ха, народ мастера булабун. Ага, воли. Вот то осень иди бина, бей им ходу ханюкун. Блин, была то юна лелибин. Ага, олори берите бин. Детский подростковый центр педагога булабун. Коллекцион был лагана улевер мету ханабун. Олор бун.
той гветербер, кувшинер бенеген постоянно форматын көрөбөрүнөр ого. Рухидатабын, бемдер рухидубын. Тухала. 7 лет назад я начал коллекционировать. Вот все началось с книг по шахматам. Я как бы, ну, сам любитель, я играю. И чтобы улучшить свою шахматную игру, ну, начал читать книги. И вот с этого все началось. Первая книга у меня была Сергея Шипова. Называлась она «Ёж на шахматной доске». Вот с нее все началось. А потом уже начал коллекционировать монеты, банкноты, значки, марки, открытки по шахматам. Вот, и разные экспонаты. Тут представлены фотографии, ну, якутских шахматистов. Вот это первый международный мастер народа саха Сергей Николаев. Вот, но, к сожалению, в 2007 году скинхеда убили. Вот такая история. Это Михаил Афанасьев, чемпион города Якутска. Тут изображен Владимир Новиков, тоже чемпион города Якутска и Якутии. А это уже чемпион мира Бобби Фишер. Это Гарри Каспаров, ну, молодой еще. Еще значки есть по шахматам. Вон. Тут как бы серии, ну, фигуры изображены. Вот. Тут тоже фигуры разные. А тут уже пошли как бы, ну, какие-то чемпионаты там. Зональные турниры, вот отборочные матчи. Вот вроде бы значок один изображение, но разноцвет. Краска разная, уже разный значок считается. Города, вот, например, Таганрог, 69-го года значок. Вот Михаил Чигорин. Это первый, как бы, первый российский. Ну, он еще в 19 веке еще был, играл. Вот. Тут тоже шахматные чемпионы мира, все по годам изображены. Но это на 86-й год их было всего 13 человек. Вот. А сейчас прошло 35 лет, и только добавилось 3 чемпиона. То есть, ну, подолгу звания они держат свои. Вот такие значки. Сейчас еще покажем. А вот тут изображены шахматные конверты, тоже с шахматистами. Это Лехин, Ботвинник, вот. Пауль Керес, это эстонский гроссмейстер был. Как вы находите? В интернете. Вот. Есть у нас клуб по воскресеньям ДК Кулаковского, мы собираемся. Там меняемся что-то, покупаем, продаем, ну, вот так. Что-то дарят, бывает. Вот тут отборочные соревнования. Это Тигран Петросян. Вот такие международные турниры. Интересная монета есть. Это венгерская монета. Номинал у нее 500 форинтов. Она в честь игрового автомата. В 18 веке был автомат. Восковая фигура, и каждый желающий мог с ним сыграть. Вот шахматы, на ставку, ну, на деньги. Но на самом деле там был ящик деревянный, и там сидел человек, ну, который хорошо играл в шахматы. Ну, и он двигал фигуры внизу. Ну, то есть, получается, люди думали, что играли с восковой фигурой, а на самом деле это человек был. Вот. Ну, как бы обман такой был. Вот в честь этого Венгрия выпустила такую монету квадратную. Она из медного никелевого сплава. И есть еще в коллекции у меня вот такая монета, это югославская, как бы вот, страны нет, а монета есть, уже такой страны нет. Это в 90-м году была шахматная олимпиада в Югославии, и вот они выпустили такую монету 5 динаров.